Selamat siang guys. Pada kesempatan kali ini kita akan sedikit sharing nih gimana caranya menyamarkan luka atau baret pada mobil kalian. Di belakang gue ada mobilnya si Aldi, adik gue. Jadi kemarin dia itu nggak ngerasa nyenggol apa ya dia? Iya, nggak ngerasa nyenggol, tiba-tiba ada baret di bumper. Dia tahu sendiri mobilnya pendek. Di sini kita ada beberapa produk, salah satunya apa nih, Di? Pertama nih ada Turtle Wax Scratch and Swirl Remover. Produk berikutnya adalah pad. Ini pad berbentuk seperti busa yang dipakai untuk mengaplikasikan, atau bisa dibilang juga sih aplikator ya. Teman-teman banyak yang bilang aplikator ya. Setelah diaplikasikan, curing, kemudian diusap atau dilap menggunakan microfiber. Microfiber ini lebih halus daripada kain pada umumnya. Jadi kalau kalian mencuci mobil secara nggak proper kan, debuan lalu cuma dilap aja, itu akan menyebabkan sarang laba-laba. Sarang laba-laba biasanya terjadi itu di kap mesin. Kemudian baret-baret halus itu yang akan kita demoin nih ke kalian. Gimana caranya nyamarin, bukan ngilangin ya guys. Jangan lupa like, subscribe beserta notifikasinya, dan share video ini ke teman-teman Anda. Dan sekarang langsung aja ke mobil apa ya dia? Ya, mobil Pajero dulu. Jadi Pajero dulu. Jadi kebetulan mobil gue baret sepertinya itu kena stang motor guys di pilar belakang. Kedua adalah mobil Ali sendiri. Nggak lama-lama kita langsung aja. Yuk. Jadi setelah gue ngecek guys, ini ternyata selain ada luka yang ini, juga ada luka yang satu lagi nih. Ini panjang juga sih. Yang paling pertama, sebelum mengaplikasikan Turtle Wax, kita harus mencuci mobil atau permukaan yang kita hendak perbaiki. Kemudian aplikasikan pada bagian mobil yang terkena baret dengan cara sirkular. Kemudian tunggu beberapa saat hingga permukaan terlihat putih atau mengering, dan usap menggunakan microfiber. Jika kalian belum puas dengan hasil akhir, maka kalian dapat mengaplikasikan Turtle Wax kembali. Karena gue orang awam nih brosis dalam dunia detailing, makanya gue menggunakan teknik ini yang menurut gue paling mudah dan paling efisien ya, dari segi tenaga dan juga uang. Jadi memang dengan 100.000 kalian bisa menyamarkan baret pada mobil kalian. Menurut gue sayang banget kalau mobil kalian masih memiliki cat orisinil, kalian cat ulang. Tidak semua luka pada permukaan mobil bisa sembuh guys, karena tergantung juga kepada kedalaman dan seberapa parah luka pada cat mobil. Oke, demikian demo yang sudah tadi kita jelasin ke kalian guys. Kira-kira gampang apa susah, Di? Gampang sih, daripada ke bengkel gitu. Ini bisa nyamarin. Ya kalau buat kalian yang lukanya sedikit pada kendaraan, ini akan sangat membantu ya, daripada ngeluarin uang yang lebih banyak dan cat ori kalian itu malah jadi ditimpa lagi. Jadi gue rekomen buat kalian yang memiliki luka pada mobil yang ringan ya, atau tipis. Oke, sampai ketemu di video berikutnya. Jangan lupa like jika kalian menyukai video ini, kemudian komen jika ada pertanyaan, dan bagikan ke teman kalian agar video ini lebih bermanfaat. Sekian dari kita. Thank you udah nonton. Selamat siang guys. Pada video kali ini ada motor. Kamu ini apa sih? Dasar. Cukup. Yang jadi pemimpin saudara atau saya?